sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa, sa re sa, sa re ga re sa, sa re ga ma ga re sa, sa re ga ma pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da pa ma ga re sa, sa re ga ma pa da ni da pa
sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re
sa sa re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga re sa sa re ga ma ga re sa sa re ga ma pa ma ga re sa sa re ga ma pa da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga